Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ пӗрремӗш оперӑна кӑҫал кӗркунне кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Унӑн авторӗ Раҫҫей халӑх артисчӗ Петр Чайковский ячӗллӗ патшалӑх консерваторийӗнчи кафедра ертӳҫи Александр Чайковский композитор. Хатӗр партитурӑпа вӑл республика Пуҫлӑхне Олег Николаева паллаштарчӗ. Ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ опера ҫырас ӗҫе Александр Чайковский иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче тытӑннӑ. Ун чухне вӑл Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килсе кайнӑ. Хальхинче Раҫҫей халӑх артисчӗ пулас произведени сюжечӗпе паллаштарчӗ. Оперӑри ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпех пӗр ялта, 1941 ҫулта пулса иртет. Унти сӑнарсене шутласа кӑларман, чӑн пурнӑҫран илнӗ. Либреттӑна Дмитрий Макаров ҫырнӑ. Ҫавна май вӑл архиври документсене нумай тӗпченӗ. Ялти хӗрпе Людмилӑпа Николай лейтенант пӗр-пӗрне килӗштерсе пӑрахаҫҫӗ. Ҫав нушаллӑ вӑхӑтра та хӗрӳ туйӑмсем ҫуралма пултарнӑ. Ытти сӑнарсем йышӗнче Гриша нимӗҫ чӗлхи вӗрентекенӗ, унӑн амӑшӗ, ҫавӑн пекех Маргупа Борис. Вӗсен историйӗ те куракана самай тыткӑнлама пултарать. Партитура хатӗр, халӗ артистсене суйламалла тата репетицисем ирттерме пуҫламалла. Оперӑна ҫырас пирки эпир нумай ӗҫлерӗмӗр темелле. Вот Чайковский Александр Владимировичпа эпир кашни кунах тенӗ пек телефонпа ҫыхӑнса калаҫнӑ. Вот паян паянхи куна та вот вӑл ҫав партитура тепӗр ӗнтӗ клавир тепӗр ҫырнӑ нотисене паян тӳрлетрӗмӗр, пӑхрӑмӑр пӗрле. Вот ҫавӑн пек пирӗн ӗҫ пырать. Александр Чайковский палӑртнӑ тӑрӑх, оперӑна сцена ҫине кӑларма ҫӑмӑл мар пулӗ. Унта вырӑсла та, чӑвашла та юрлӗҫ. Унсӑр пуҫне чӑваш фольклорӗпе те анлӑ усӑ курас тӗллевлӗ. Автор тӗп сӑнара калӑплакана тупасси йывӑрлӑх пулма пултарассине каларӗ. Людмила куракан умне ҫамрӑк тата ватӑ хӗрарӑм сӑнарӗсенче тухмалла. Тен, икӗ юрӑҫа явӑҫтарма лекӗ, терӗ Александр Владимирович. Эпӗ хам ӗнтӗ дирижер пулнӑ май ҫак проект ҫинче питӗ кӑткӑс ӗҫ те ӗнтӗ малалла пирӗн умра тӑрать. Мӗншӗн тесен ҫак оперӑра балет та пулать, ҫак оперӑра уйрӑм илнӗ солистсем чӑннипех ӗнтӗ, ҫавӑн пекех оркестр. Манӑн тивӗҫ ҫак оперӑна питӗ лайӑх, сумлӑ кӑтартас килет. Мускаври композитор Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчи солистсене итлесе те пӑхнӑ. Вӗсен ӑсталӑх шайӗ ӑна тивӗҫтернӗ. Сцена ҫине труппӑри мӗнпур хӗрарӑм тухӗ. Арҫынсем вара виҫҫӗн кӑна. Постановкӑна Питӗрти театр художникӗ Вячеслав Окунев илемлетме хатӗр. Чуна пирӗн питӗ тарӑн тивекен кӗвӗсем, чунри тарӑн хӗлхемсене хускатакансем пуласса туйӑнса тӑрать. Унсӑр пуҫне кунта пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпи, пирӗн ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи истори страницисене питӗ тарӑнӑн та тӗплӗн кӑтартса паракан опера пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, вот Александр Владимирович каланӑ тӑрӑх, ку истори факчӗсем ҫинче тӗпленнӗ пӗрремӗш опера пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак туса ирттернӗ ӗҫ питӗ пирӗншӗн хаклӑ. Хаклӑсӑр пуҫне ман шутпа пирӗн вот малалла ҫак оперӑна питӗ паллӑ искусство произведени туса хамӑр чӑвашсене кӑна мар, ытти регионта пурӑнакан ҫынсене те кӑтартса вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӗрарӑм паттӑрлӑхне, ачасен паттӑрлӑхне музыка урлӑ туйса илме май памалла. Ҫӗнӗ спектакле кӗркунне Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗнче сцена ҫине кӑларма палӑртаҫҫӗ. Унччен маларах ҫак хайлаври сыпӑксене Ҫӗнтерӳ кунӗнче тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене халалланӑ мемориала уҫнӑ вӑхӑтра хаклама пулӗ. Аса илтеретӗп, асӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.